Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Piffissaq kingulleq sammisarput aallarniutigissavarput. Naak toqqissiallakkaluarlunga suli qamaniittoqarpoq. Allamik periarfissaqanngikkuma taannaasariaqarpoq. Taama oqarpoq Qaqortumi annertuumik innarluutillit angerlarsimaffianni Ivaaqqami najugaqartumut angajoqqaat ilaat Laura Taanaajik Uitsitikitseq. Angajoqqaaniillu kissaatigineqartut piviusunngortinneqarnissaat qullersaqarfimmit neriorsuutigineqartut aamma isumalluarfigai. Aatsaat taama eqqumiitigisumik Qaqortumut tikillugu misigivunga. Laura Taanaajik Uitsitikitseq ulluni makkunani eqqarsaatersuuterpassuaqarpoq. Piffissammi ilaanni apeqquserpaa ilumut panini Ivaaqqami najugaqartiinnassanerlugu. Panimmili misissorneqareernerata kingorna toqqissiallaatigeqisaminik tusarlerneqarpoq. Imatut paasivara ernumanartoqanngilaq arlaatigut innarlerneqarsimanissaanik. Taamatut toqqissiallattorujussuuvunga assorujorujussuaq. Laura Taanaajik Uitsitikitsip pania 2007-imi qamani Ivaaqqamiittunngorpoq. Ivaaqqami najugaqartup allap 23-nik ukiullip naartusimanera arajutsineqareersorlu ernimmat aatsaat paasineqarmat angajoqqaaqataasut tupatsitaarujussuarput. Laura Taanaajik Uitsitikitsillu pisut tupaallaatigalugit panini Ivaaqqamiitiinnassanerlugu assut nalornissutigisimavaa. Soorunami qannartara peqquteqarpoq ilaa soorlu. Allamiitikkusukkaluarpoq, allaat uanga neriukkaluarpunga soorlu uagut tigunissaq. Kisianni piviusarsiunngilaq. Ila piviusarsiortariaqarama. Uannut paninnullu pitsaanerpaassuua. Taamaattumik Ivaaqqamiitiinnarnissaanut tunngavissara unaavoq, sulisut, sumiiffik, oqaatsit allallu sungiusimavai. Panimilu Ivaaqqamiitiinnarnissaanut toqqississutigisinnaasaminik piumasaqarpoq. Sulisut, ila ulapputinik arpasukaaginnaq sulisarput, sulisussaaleqinerit pisarput. Ilaatigullu ila aneerussiniarnikkut atortutsigut pitsaavallaanngillat. Taamaattumik eqaallisaasoqarnissaa, imaluunniit naleqqussaasoqarnissaa, taanna anguneqartariaqartoq kissaatigaara. Ivaaqqami unnuarsiortoqartillugu ataasiinnaq unnuarsiortarmat unnuarsiortup angutaannginnissaa Laurap kissaataanut ilaavoq. Unnuarsiortussaaleqineq taavalu aningaasanik sipaarniarneq pillugu unnuarsiortup ataasiinnaanissaanut aalajangertoqarnikuunera angutaanngilluinnarnissaa tassani kissaatiginikuuara. Aammalu. Uatsitut oqaaseqarsinnaanngillat, naammagittaalliorsinnaanngillat, taamaattumik isumannaannerpaat tassaasorilluinnarpara filmiliuuteqarnissaq. Ila matu matuinnarlugu naluarput susoqarsinnaanersoq. Aarlerinartorlu taanna uatsinnut tamatsinnut angajoqqaasunut ilaqutaasunut allanullu ersinartuuvoq, takoreerparput. Nakkutilliisummik videoliuuteqarnissaanik kissaateqarnini piviusunngortinneqassanngippat ernumajuassalluni oqaluttuarpoq. Soorunami taanna ernumajuaannarneq pigisussaassuara. Ila sillimaneq ernumaneq annilaanganerlu. Ullormiit ullormut. Tassa taama toqqissimananngitsigivoq. Allamilli ulloq unnuarlu Laurap panianut angerlarsimaffiusinnaasumik toqqagassaqannginneq allamik qinigassinneqarsinnaannginnermik misigititsivoq. Imatut misiginarpoq uanga pinnanga kisima kisianni paniga pillugu aalajangertariaqarpunga. Naak massakkut ila aalassannik sakkortugaluaqisoq. Allanut periarfissanik nassaarsinnaanngikkuma taannaasariaqarpoq. Iliuuseqartoqarnissaanilli qullersaqarfimmiit neriorsuisoqarmat Laura Taanaajik Uitsatikitseq neriulluarpoq. Misigisimavunga ilumoorunneqartumik neriorsorneqarluta. Laurap pania ukiut 15-it Ivaaqqami najugaqareerpoq. Ukiuni taakkunani Laurap qitornami isumagilluarneqarneranik eqqarsaatersuuteqarfigerusunneruaa. Innarusunngilanga ernumallunga. Iterusuppunga qanoq. Upperalugu paarineqartoq, nakkutigineqartoq iluamillu. Tassami. Paarineqarluni ulluinnarni atorai. 23-nik ukiulik sianigineqarani naartusimasoq ernereersorlu Ivaaqqami najugaqartut allat angajoqqaavisa ilaat pisumut malinnaatinneqassallutik Isumaginninnermut Aqutsisoqarfimmit akiliunneqarlutik qaqortuliartinneqarput. Taavalu allarluinnarmut saariarta. SIK-p isumaqatigiissutai tamarmik nutarterneqarnissaannut Namminersorlutik Oqartussat SIK-lu isumaqatigiissuteqarput. Isumaqatigiissutit nutarterneqartussat malillugit akissarsiat nalingi ataatsimut 8 procentimik qaffassapput. Tamannalu 128,2 millioner koruuninik naleqassaaq. Atagu isumaqatigiissutaasut ilai qivialaariartigit. Arnat SIK-p isumaqatigiissutai naapertorlugit atorfeqartut naartunerminni ernereernerup kingorna qitornavissiartarinermilu sulinngiffeqarnerminni sapaatit akunneri 40 tungaanut tamakkiisumik akissarsiaqarsinnaalernissaat isumaqatigiissutaavoq. SIK-p isumaqatigiissutai naapertorlugit atorfillit atorfininnerminni inoqutigiittut angalanissaminnut akiliunneqarsimasut soraarniuteqarnerminni angerlarnissaminnut akiliunneqartarnissaat isumaqatigiissutaavoq. Qaammammut sialinnut ilaqutaasunullu sulinngiffeqarnerminni angalanissamut tapiiffigineqarsinnaalernissaat anguniarlugu aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqassaaq. Isumaqatiginninniarnermi inunnut sullissisut ilinniarsimasullu immikkut isiginiarneqarsimapput, soorlu nunaqarfinni peqqinnissamut isumaginnittoqarfiup ataani sulisut, isumaginninnermi ikiortit, arnarsiat, taakku saniatigut talittarfinni mittarfinnilu sulisut assigisaallu akissarsiatigut immikkut qaffaavigineqarnissaat isumaqatigiissutaavoq. SIK-p siulittaasua Jess G. Berthelsen pingasunngormat maanga pulaartigaarput. Isumaqatigiissullu qanoq iluarisimaartiginerini 1-imiit 10-mut nalilissaguniuk qassimiitissaneraa apeqqutigigatsigu ima akivoq. Tassa ima toqqaannartumik kisitsisilerusunngilanga. Kisianni naammagisimaarpara taamaammat aamma una isumaqatigiissut tigorsivara, soorunami isumaqatiginninniartugut uagut anginerujussuarmik perusukkaluarpugut, taamaattuaannarpoq. Kisianni ataatsimut isigalugu isumaqarpunga isumaqatigiissuterput ilaasortatsit aamma eqqarsaatigalugit pitsaasuusoq. Yes, Jess G. Berthelsen, taanna apeqqutigissavara sooruna taama isumaqartutit? Pitsaasuusoq. Tassa siullermik una pingaartorujussuartut isigaara naartunerup nalaani ila atuisut maannakkut ilinniarsimanngitsut ilinniarsimasullu aningaasarsiatik piginnarsinnaanngorpaat. Taannalu pingaaruteqartorujussuuvoq aamma inuiaqatigiinnut, ila ukiuni kingullerni ikiliartorusaarsimavugut, neriuutigaara taamaalilluta nunatsinni aamma inunngortartut amerleriarsinnaasut angajoqqaat toqqissillutik taamaalillutik aamma meeqqaminnik aamma paarsisinnaalissammata. Taanna pingaartorujussuartut isigaara. Taassuma saniatigut tassa ataatsimeersuarnermi peqquneqarpugut ilinniarsimasut matumani annertunerusumik illuartitsivigissagagut. Tassa imaakkami siusinnerusukkut isumaqatiginninniaraangatta taava coronanngorlugit tamaasa assigiimmik tunisarnikuugatsigit maannakkut tamatuma kingunerisaanik ilinniarsimasortatta ilaat allanut kattuffinnut sanilliullugit katataajartulersimapput, taannalu maannakkut aaqqiivigaarput. Aap, akissutinnut qujanaq. Kattorna uterfigeqqissavatsigit massakkut ilanngutassiamik takusaqalaassagatta. SIK-p Namminersorlutik Oqartussanut isumaqatigiissutai SIK-p siulersuisuunerisa akuersissutigissappassuk assersuutigalugu utoqqaat illuini peqqinnissamut isumaginninnermilu ikiortit qaammammut aningaasarsiaat 1100 koruunimik qaffanneqassapput. Nioqqutissat akitsoraluttuinnarnerat eqqarsaatigalugu ikiortitut sulisut isumaqatigiissut naammagisinnaanerarpaat. Qaqortumi utoqqaat illuani Ajarsuasimmi sulisut SIK-p pisortanut isumaqatigiissutaanut naammagisimaarinnipput. Qaffaaffigineqarneq nuannerpoq tusarlugu. Ja. Nuannaajallappunga, ja. Utoqqaami illuani inulerisutut sulisut amigaateqartuarnerat Taffinnguaq Mortensenip Maria Dorphillu takornartaannginnerarpaat. Soorunami amigartilluta oqimaasinnaasarpoq. Amiganngikkaangatta oqittarpoq. Piffissami kingullermi aningaasat naleerukkaluttuinnarnerat nioqqutissallu akitsoraluttuinnarnerat SIK-mi ilaasortat uku Ajarsuasimmi atorfeqartut aamma malugilluarnerarpaat. Soorunami nerisassat akitsornerit malunnarpoq, aamma taakku malinnaataagamik. Iluaqutaasaqaaq taakku qaffannerit oorersi. Iluaqutaasoq huslejemut taama nerisassanut. Taama silarlukkaangat ilaa ungasitsimik pavannagigaqarluni unnukkut silarluttumik taxartaratta. Taxarnaqigami unnukkut aqqarnanngoriaraangat anileraangat. Ingammik ukiumi. Taakkuinnaanngillalli. Soorlu isaruassakka akisuukuluugamik suli qinnuteqannginnami SIK-p taakku saniatigut akilersorakkit. Taamaammat aningaasarsiatik qaffanneqartussanngornerat tusarluarnerarpaat. Oorersiaq qaffanneqalerpoq tusarlugu. Soorunami atorfissaqassapput. Malinnaaniassuuguma immaqami taakku iluaqutigalugit ilaa nerisassat tungaatigut. Taamatut annermik nerisassat uanga eqqarsaatigivakka. Yes, Jess G. Berthelsen, uani erseqqissaatigissavarput. Isumaqatigiissutit faggruppinut 20-t missaannut aggulussimasut immikkuugaluttui suli takusimannginnatsigit. Taamaattumik apererusunnarpoq kikkut pissarsinerpaajumaarput tassani. Soorlu tassa siusinnerusukkut oqaatigiga pissarsinerpaajussapput uani ilinniarsimasortagut. Taakkuupput allanut kattuffinnut sanilliullugit tassa katataajartorsimasut. Taamaattumik assersuutigilaaginnassavara afdelingsleder HK. Ukioq siulleq aningaasarsiat 600 tikillugit qaammamut qaffassaaq. Taava barne- og sundhedshjælperi, tolkit, barne- og socialhjælperi assersuutigiinnarlugu taanna 1100-nik qaffaateqassaaq. Taakkuupput tassa ilinniarsimasut maannakkut taakkua annertunerpaamik pissarsisussat. Kisianni taassuma saniatigut ilinniarsimanngitsortagut eqqarsaatigalugit aamma uani isumaqatigiissuteqarnitsinni realkompetence aqqutigalugu ilinniarsimasut isumaqatigiissutaanut sukkasuumik ikaarsaartinneqarsinnaanerat aamma isumaqatigiissutigaarput. Kisianni taamaattoqassappat soorunami brancheskolit allallu maannagaaq piareersalereertariaqassapput siunertaammat suliitigalutik taamatut ilinniarsimasut pikkorissarnikkut ikaarsaartinneqarnissaat. Aap, tassa uani ilanngutassiami aatsaarpiaq takusatsinni ilaasortasi ilai qaffaassummut naak suli takunngikkaluarlugu iluarisimaarinnipput. 8 procentimik agguaqatigiissillugu qaffaasoqarpoq. Nioqqutissalli akitsoriartorput. Aningaasarlu naleerukkaluttuinnarluni. Angusaq taanna isumaqatigiissut taanna naammagisimaarinnippit? Tassa aatsaat ukiut sisamat qaangiuppata nalilersinnaavara torrallaasimanerluta imaluunniit torrallaasimannginnerluta. Taamanikkornissamut nerisassat akitsornerit allallu akitsornerit eqqarsaatigalugit taava aatsaat taamanikkornissamut nalilersinnaavarput ilumut 8 procent sinnerlugu taamatut akit qaffakkiartorsimanersut allat. Taamaattumik nalileruminaappoq aatsaat ukiut sisamat qaangiuppata isumaqatigiissutaasut taanna naammassippat aatsaat ersarissumik nalilersinnaassavara. Aap, tassa qaammammusialinnut ilaqutaasunullu sulinngiffeqarnerminni angalanissamut tapiiffigineqarsinnaalernissaa anguniarlugu aningaasaateqarfimmik aamma pilersitsisoqarumaarpoq. Kikkunuku tassunga qinnuteqarsinnaassarumaartut? Tassa aningaasaateqarfeqareerpugut taannalu atorlugu aningaasat taakkua ikineqassapput, tassa ilaatigut HK-miut qinnuteqarsinnaanngussapput, barne- og social aammalu sundhedshjælperit aammalu oqalutsit taakkua tassa ukioq allortarlugu ferierejsemik tunineqarsinnaanngussapput tassani isaasalerlugu aningaasaateqarfimmi. Aap, tassa isumaqatigiissutit taasissutigineqartussaapput, tamannamita qaqugu piumaarpa? Tassa taanna aqagu pissaaq, siulersuisuunerit imaat ataatsimiisinneqassapput aqagu aqaguaguluunniit, soorunami uagut isumaqatiginninniartugut atsiornikuugatta inassutigissavarput uuma isumaqatigiissutit akuerineqarnissaat. Aap, apeqqut kingulleq. Isumaqatigiissutit siulianeersut aprilip aallaqqaataanili atorunnaarnikuummata kingumoortumik tunniunneqartussanngortussaassapput. Ilaasortassi 6900 missaanniittut isumaqatigiissut nutarternerinut maanna tassa eqqugaasut aningaasarsiassatik kingumoortut qaqutaa pisinnaalissavaat? Isumaqatigiissuterput ima issutigaaq. faggruppinnut assigiinngitsunut agguaanneqartussaapput, taamaattumillu aamma aningaasarsialeriffimmi suliaq annertoorujussuaq maannakkut suliarineqartussaavoq kingumoortumik aprilip aallaqqaataaninngaanniit aaqqiisoqartussaammat. Taamaattumik uanga ilimagineruara immaqa oktober novembarimi aatsaat kingumoortumik taakkua tunniunneqarsinnaasut qaffaatit. Yes, Jess G. Berthelsen, SIK-mi siulittaasoq, qujanaq peqatigisinnaagatsigut. Uattaaq qujavugut. SIK-p aamma Namminersorlutik Oqartussat isumaqatigiissutaannut tunngasut takusaqarfigereeratsigit maanna allarluinnarmut. Nuummi Ilulissanilu ukiut marluk qaangiuppata mittarfissuartaarnissamut nunarput suli piareeqqanngilaq. Taama attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Erik Jensen oqarpoq. Nuummi mittarfittaasaq qulaaniit ima isikkoqalereerpoq. Ilulissanilu mittarfittaasaq aggustimi ima isikkoqalereersimavoq. Mittarfissalli taakkua qilanaarineqarsimaqisut ukiut marluk qaangiuppata piareernissaannut nunarput piareersimanngilaq. Uanga nassoorutigissavara piareeqqasutut nunarput isikkoqanngilaq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuassat pilersaarutit malillugit 2024 naajartornerani atulissapput. Taakkua miffigineqarsinnaalerlutillu qangattarfigineqarsinnaalerpata inuit amerlanerujussuit angallatilernissaat naatsorsuutaavoq. Naalakkersuisullu maannamut piareersaatit naammagisimaanngilaat. Sanaartorneq akunnittarfinnik neriniartarfinnillu annertuumik pilersaarusiorfigalugu massakkut aallarniseqapallattariaqarpoq. Taamaalilluta tattoqisaanneq annertooq massakkut soorlu aasaanerani maani Ilulissani piusimasoq ajornartorsiut qaangissagutsigu. Ilulissat takornariarpassuaqartarpoq. Unnuiffiusinnaasut aasap aallartilaarneraniit ukiarneranut tamarmik ulikkaaqqasareerput. Akunnittarfiit neriniartarfiillu amerlanerulerpata nunarput piareeqqasutut aatsaat nalilersinnaalissallugu naalakkersuisup aamma oqaatigaa. Taamaattumik namminersortut nunatsinni ingerlatseqatigiiffiillu assigiinngitsut ineriartortitsinissaat nukingernarpoq. Ukiulli marluinnaat iluanni sanaartukkat angisuut soorlu neriniartarfiit akunnittarfiillu naammassineqarsinnaanerat piviusorsiunngilaq. Nunatsinnimi sanaartorfinni suliaqartut sulisussameereerput. Namminersortut naalakkersuisut amigaataanik tassa neriniartarfinnik akunnittarfinnillu pilersitsinngippata qinikkat nalilersueqqinniarput. Namminersortut pilersitsinngippat taava politikkikkut aamma nalilersueqqittariaqarpugut taama qanoq iliortariaqartugunana. Nuummi Ilulissanilu mittarfittaasat tamarmik 2200 meterisut takissuseqassapput, 2024-llu ingerlanerani atorneqalernissaat pilersaarutaallutik. Sammisamiiginnassaagut. Nuummi Ilulissanilu ukiut marluk qaangiuppata mittarfissuartaarnissanut nunarput suli piareeqqannginneralluni attaveqaasersuutinut naalakkersuisup Erik Jensenip oqaatigisaanut Air Greenland isumaqataavoq. Ullaap tungaani Air Greenlandip Dash 8 Nuummiit aallartup qasseriaataa pinerpoq aappaaguagu mittalertussaavoq. Mittalernissaanullu nunarput suli piareeqqanngitsoq naalakkersuisup Erik Jensenip oqariartuutaa. Ataatsimut isigalugu oqarsinnaavunga isumaqataalluta suli piareersagassaqaqaagut. Aasaq manna silaannakkut angalaniarneq Air Greenlandimut kipiluttunartorsiorfiuvoq. Coronap kingorna angallanneq aallarteqqeruttortoq silap unerisimanngaqattaarnera timmisartullu teknikkikkut ajoquteqartarneri angalanianut timmisartortitseqatigiinnullu misillertitsingaatsiarpoq. Sumiiffiit ilaat, soorlu Kangerlussuaq Ilulissalluunniit, unnuiffissaarukkaangata illoqarfinnut allanut allaat unnuiartortinneqartariaqartarput. Air Greenland iluani pilersaarutit kipusoortaqattaarneri taakkua assorsuaq ilungersunarsimapput Air Greenlandimut. Aasaq manna ilaasut ingerlariaqqinneq ajulersut unnuiffissaaruttarneri mittarfissuartaasat 2024-mi atulernissaannut piareersimaffiginnginnerinut takussutissaasoq siulersuisuni siulittaasoq nassuiaavoq. Soorlu aasaq Ilulissani takuarput akunnittarfiit tamarmik ulikkaaqqasut. Timmisartumik angalasussat Air Greenlandimit piareersimaffigineqartut timmisartortitseqatigiit erseqqissaatigaat. Takornariartartussanut malinnaasinnaaniassagutta mittarfissuartaasat 2024-mi atorneqalinnginnerini takornariat tikittartussat maannangaaq killilerneqartariaqassasut Air Greenlandimiit isumaqarput. Isumaqarpugut pingaaruteqartorujussuusoq uagut piareersimaffigisariaqaripput takornarissat qassit, tassami ukiumut qassit maanga nunatsinnut tikilluaqqusarusuppagut. Taavalu qanoq sukkatigisumik una ineriartorneq pissanersoq. Taanna aamma immaqa inatsisitigut tunngavilersukkamik killilerneqartariaqartoq. Takornariaqartitsinermut tunngatillugu ataatsimoorussamik periusissialiortariaqartugut suleqatigiinnikkullu piareersagassat suliarisariaqarigut Maria Damgaard aamma oqarpoq. Tamatta suleqatigiittariaqarpugut aammalu tamatta kivitseqatigiittariaqartarluta. Tamanna iluatsissagutsigu piareersimanissarpullu angussagutsigu. Piaartumilli iliuuseqartariaqalersugut taanna nangippoq. Piffissaq annertooq qaangiutereq mittarfissuartaassat taakku aalajangiunneqarmatali massakkullu immaqa ukiut marluinnaat qaangiuppata mittarfissuaq tassami ukua mittarfittaassat ammartussaallutik. Angumersissagutta imaluunniit piareersimassagutta massakkut iliuuseqarfigisariaqarparput. Nunatsinni akunnittarfiit, vandrehjemmit unnuisarfiillu allat 55-iusut naatsorsueqqissaartarfiup nalunaarutaani allaqqavoq. Sulili akunnittarfiit neriniartarfiillu Nuummiinnaanngitsoq Ilulissaniinnaanngitsorlu ilaneqarnissaat arlaatigulluunniit ineriartortitsiffigineqarnissaat kingusinaanngitsoq Air Greenlandimiit isumaqarput. Naamik, angumerisinnaavarput, angumerisinnaasutut uagut isigivarput. Kisianni pilersaarusiorluartariaqarpugut. Timmisartorsuaq Nuummut Ilulissanullu mittalertussaq Air Greenlandip pisiarisaa 700 millioner koruunit missaannik akeqartoq 307-nik ilaasoqarsinnaavoq. Kangerlussuarmullu decembarip aallartisimanerani siullermeerluni mittussatut pilersaarutaalluni. Maanna allarluinnarmut. Nuuk International Film Festival nunap inoqqaavinut tunngasunik taakkunaniillu suliarineqartunik filmilianik saqqummersitsiffiusoq Nuummi Katuami pingasunngormat aallartippoq. Tassungalu atatillugu uku angutit marluk Canadamiit tikisinneqarput. Taakku akilinermi ilisimaneqarluartuupput nunap inoqqaavisa naleqartitaannik pingaartitaqartut oqariartuuteqarlutillu Nuummut tikittut naapippagut. Tusarmagiviuk? Allaanngillat uagut. Ila. Oqaasii aamma assingajappagut, kisianni ilisarisimallaarunanngilagut. Akilinermiu James Ungalaq Nuuk International Film Festivalimut filmeeqqamik saqqummersitsisussaalluni peqataavoq. Taassumalu filmeeralioqataata Andrew Morrisonip ilisaritippaa. James Ungalaq is a legend. He's the James Ungalaq tusaamasaavoq. Northern Hazemi erinarsortuuvoq. Nipilersoqatigiit rock and rollimik inuttitut erinarsorlutik ukiuni 40-ni nipilersortartut ulloq manna tikillugu. Filosofiuvoq, taalliortoq, inuuvorlu pinnersoq. Poet and a beautiful human being. James Ungalarmi akitsinni ilisarisimaneqarluartoq aatsaavissuaq nunatsinniippoq. Oh, it's awesome. It's just mind-blowing. Misigisartupinnaqaaq, upperiuminaalluinnarpoq. Filmeerarlu takutitassaa Northern Haze imminut toquttarnermut pingaarnertut tunngasuuvoq. Many of my friends committed suicide. Kammappassuakka imminut toqunnikuugamik imaluunniit toqutaanikuullutik, peqqinnanngitsumik inuuneqarnikuunerat inuusuppallaarlutik toqunerinut peqqutaavoq. Alcohol, drugs, and Misigisanilu alianartut oqaasinngortikkaangamigit iluaqutigisarnerarpaa. And we struggled with it. Sorsuutiginikuuagut imminut toquttarnersuunersoq nalugaluarpara, eqqartortalerakkuli allanillu eqqartueqateqarlungalu tusarnaartalerama aatsaat suunersoq paasivara. Voice, try expressing my own feelings. Aajunalu sanianiittoq Zacharias Kunuk, taassuma soorlu una filmi qularnanngitsumik maani nunatsinni aamma takuneqareersimassasoq, Atanaartuat The Fast Runner ilaatigut suliarinikuuaa. Zacharias Kunummi filmit nunap inoqqaavinut tunngasut 30 sinnerlugit suleqataaffiginikuuai. I'm trying to show Inuit culture. Inuit piorsarsimassusaat TV-kkut takutinniartarpara. Filmeerarlu maani Katuami saqqummiussassaa angakkumut tunngasuuvoq, 80-ikkunni utoqqarnit tusarnikuusani titartaganngorlugu filmeeraliaraa. Grandmother and granddaughter living together. Aanaap ernuttallu inuunerannut tunngavoq. Aanaajusoq angakkuuvoq. Ernuttanilu angakkussartippaa. Grandmother is a healer. Nunammi inoqqaavisa angakkunik upperisaqarnerat ataqqisarivaa, piorsarsimassutsillu ingerlateqqinneqarnissaa aallutaralugu. It interests me because Arnap utoqqaap piorsarsimassutsip tammatsaaliorneqarnissaa anguniarlugu angakkussaanera soqutiginartippara. James Ungalallu filmeeraq maani Katuami takutileruniuk neriuuteqarpoq. I wish I could help one person. Inuulluunniit ataatsip inuuginnarusutsilersinnaanissaa nuannarinerulersissinnaanera tulluusimaarnerulersissinnaaneralu kissaatigaara. We want Inuksuk. Kakkaammi James Ungalaap Zacharias Kunuullu filmeeraliaat pissanganat. Filmeeqqat taakkua oqallinnissallu qaqugu pinissai paaserusukkukku Nuuk International Film Festivalip nittartagaa nif.gl paasisassarfiorfigisinnaavat. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat malinnaavigerusukkukkit nittartagarput knr.gl iserfigiinnarsinnaavat, tassanimi aamma Qanoruumit aallakaateriikkagut, TV-kkut raatiumilu aallakaateriikkat tusarnaarneqarsinnaallutillu isiginnaarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.